Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marhaban ya Idul Fitri, maaf lahir dan batin. Selamat datang di channel YouTube Andi Khalifah Minang Onesiawi. Dan channel sebelum ini baru saja diganti, kurang lebih 2 bulan, itu atas nama Andi Khalifah ABSSBK. Sebagai pendamping channel ini, baik, to the point, sesuai judul konten iko, ambo agiah judul Tak Ada Tujuh Langgam Koto Piliang, Tak Ada Pariangan dan Pagaruyung, dan lain-lain. Baik, salah satu metode untuak supayo ado kekuatan di Minang tu, jadi unsur tujuah langgam ko harus dunsanak bantu ambo manyadarkan. Yo, dan ambo sadarkan tu dengan beberapa metode. Nah, metodenyo lah ado sabalum konten iko ko. Dan supayo nak sadar apo itu Koto Piliang. Dan seharusnyo itu ndak manjadi namo suku, iko Koto Piliang. Koto bukan suku, koto adalah kota, kota nan paliang. Ha, ya. Dan apo itu Bodi Caniago? Ya, dan dunsanak harus tahu apo itu bodi, contoh barang. Namonyo, ado bara buah bodi. Dan caniago, sanak harus tahu alih bahaso Indonesia, apo itu bantuak barang, jo alih bahaso Indonesianyo, apo nan caniago. Ndak Koto Piliang kecek urang, Bodi Caniago kecek awak lah doh. Harus sanak tu jan lupo pisang sikalek utan. Ha, nan disabuik cuma sampai suku gadang. Padonyo ado limo, pisang sikalek utan ciek lai. Yo, Piliang bukan, Caniago bukan. Ndak ado disabuik itu doh, Koto bukan, Bodi bukan. Lah, iko ko lah sangaik langka kini ko. Yo, alah sangaik langka yang ambo caritokan ko. Jadi, diawali dari manyadarkan tujuah langgam. Karano kalau ndak ado tujuah langgam ko, dunsanak nan di tapi lauik tu, tibo di lauik nyo ndak barani ka bukik tu doh. Urang-urang yang barani ajo tanyo tu, nyo nan taruih ka bukik. Lah, itu pun nan dari darek. Paham, sanak? Memang iyo, batua. Partamo sakali masuak ka Minang tu dari lauik, memang. Dan kalau berpatokan ka sejarah tu, ndak ado berhak tu doh mangaku luhak tuo, Pagaruyuang tu. Nah, tetapi kalau dikambalikan ka sejarah, tujuah langgam, itu ndak ado berhak, kasado-sadonyo ndak ado berhak sabagai luhak tu doh. Lah, nan paliang tuo di Minang tu adolah tujuah langgam. Barulah tagak Rajo Sarapek Minang. Paham, sanak? Salah satu kalanjutannyo adolah Karajaan Kacang Rosam. Ambo ndak minta diakui doh, tapi dengan bukti-bukti yang ambo sampaikan, dunsanak harus mangakui. Karano sia dunsanak, ambo tahu. Mau dunsanak Pariaman, pasisia, Pariaman, Painan. Ya, salingkaran Minang tu. Ambo tahu perkembangan dunsanak. Itu tandonyo ambo mamandang dari maso lalu. Ndak paralu ambo akui doh. Lah. Nah, jadi, tolong dunsanak dukuang ambo untuak manyadarkan, mengkaderkan, tarutamo diawali dari tujuah langgam ko. Yo. Tujuah langgam tu nyo ado tigo wilayah mah. Dan tigo bagian. Masing-masing bagian ado beberapa wilayah. Dan tujuah langgam ko adolah pangawal Rajo Sarapek Minang. Paham dunsanak? Tolong dicatat, indak ado Koto Kacang, indak dijagonyo doh dek tujuah langgam Koto Piliang, itu punah urang tu sadonyo di Minang. Karano zaman itu tu urang kasaktian tinggi-tinggi, binatang buas. Jauah lai ko, iko lah tamasuak ka zaman kanabian. Nah, jadi dari siko kalau dunsanak sadari, bisa sanak bela Minang tu. Ha? Mode kini, tahu bana lah, atau paham bana lah, Sadar bana lah, kenal bana lah. Ampek level tu ah. Tahu, paham, sadar, kenal. Nampak dek dunsanak pakaro nan karuah jo kusuik. Tu ka manga? Ka manga? Kalau ndak ado kekuatan, ka manga? Ndak ado nan bi sadar diri, ka manga? Paham sanak tu? Hah? Ka manga? LKAM maraso bagak, MAM maraso bagak, maraso santiang, Basarnas 8 maraso santiang, dunsanak maraso santiang. Ka dipangaan santiang tu? Urang labiah santiang pado awak, urang labiah gadang pado awak. Hah? Nah, sekilas, namonyo ko, metode ambo manyadarkan, ambo sadaran dunsanak liak, linduang ko parajok utan. Ndak untuak main caplok jo jadi silinduang bulan doh. Bulan nan ka dirajok. Gilo namo itu. Alah. Oh, bukik bakaratau, padang balagundi. Harus jaleh di sanak, a bantuak karatau, a bantuak galundi. Dah. Oh, tabiang basisik aua. Korong jo kampuang babanda panjang. Nan babintalak, nan singok bagisi, nah, nan kampuang bapaga adat, nan nagari bapaga undang, ha? Korong jo kampuang bapudiang ameh, itu harus jaleh dari dunsanak tu. Kalau ndak jaleh dari dunsanak tu, baa lah ka namo itu ah. Baa lo ka bangkik, baa lo ka bangkik batang tarandam. Batang tarandam ko nyo ado beberapa barang. Masiang-masiang barang banamo. Dan masiang-masiang barang banamo ko ado di masiang-masiang titiak. Hah? Jadi ambo, walaupun ambo mangecek tolong dukuang, didukuang syukur, ndak pun ndak baa. Utang ambo manyampaian, sampai ndak sampai, tolong manolong sanak, itu tasarah sanak untuak manyampaian ka nan lain. Lah jaleh negara awak ko lah dak ado ko doh. Iko ko lah ala cakak negara paga negara ko mah. Hah? Nyo sapo jo ndak awak di Palestina tu lai. Lah jaleh sanak tu. Hah? Kok dapek andaknyo Minang ko jan sampai ndak disapo lo. Tu sanak awak di sinan tu. Hah? Harus bangkik capek, harus ado kekuatan. Minimal sadar diri. Supayo jan batea-tea jo. Jan tea babali, cadiak bajua. Ah, cubolah kok cadiak sanak tu, apo nan hal-hal nan ambo baco di ateh tu. Sapanjang iko panitahan, sapanjang iko baso, namuah lo ado bagai nan ndak mangarati nyo keceknyo, postingan, isi konten namuah lo ndak mangarati keceknyo. Hah? Jadi ndak usahlah banyak-banyak gaya bana, akui jo lah. Hah? Pangulu, datuak, pandito, malin, manti, dubalang tu lah bi sasek. Tarutamo sasek dek ndak pernah manarimo bimbiangan antaran duo kalimo sahadat. Lah. Sasudah duo kalimo sahadat tu, harus disadari tu anam caro picayo. Caro picayo ndak ado babuek kaki tangan tu doh, babuek kaki tangan ko lah yakin awak baru dikarajoan. Ah, tu ado di limo caro salamat, dengan nama lain limo rukun Islam, atau dengan namo lain, limo caro yakin. Caro baru tu nyo sanak, kalau sanak karajoan masiang-masiang caro tu, misal solat, puaso, tu caro baru tu nyo. Lah pasantiang bana lah mangarajoan ampek caro tu, dari rukun duo sampai rukun limo, lah santiang na caro tu masiang-masiang. Samo jo kompor ko, ah. Lah ado pariuak, lah ado limo macam peralatan masak. Kalau ndak ado nan masak dari sanak tu, ah, tu tea aja baru tu mah. Hah? Jadi kalau jo ambo ndak usah lah pakai-pakai banyak-banyak. Ambo jo tibo, ndak usah lo lah pakai-pakai persyaratan iko-iko itu mamanggia ambo, ha? Kapan paralu Al-Quran tu ambo bawa. Itu sebagai proposal, sebagai naskah atau sebagai judul bahasan. Lah, kelanjutannyo di WA aja lah lai, 08217904577. Ndak ka mempan bagai ko doh, ceramah, video, video, tulisan, dialog, bahaso tulisan. Hah? Buku, ndak ado nan mempan doh. Awak ko lah duduak maropok. Lah, antah kok ka malanjuik ajo model-model ko taruih, batambah parah nan ka lai. Hah? Gedung ka gedung. Euforia ka euforia yang nan bakarajoan. Hah? Masiang-masiang mancari keuntungan materi, keberkelanjutan jo popularitas. Ha, terutamo mubalik ko. Ndak pedulinyo dah karajonyo apo indak, urang lah apo-apo nyo kecek nyo doh. Nan paralu nyo pitih, terkenal. Nan ka babuek sia? Nan dikecek-kecekan tu sia? Siapo nan ka babuek? Namo dituju apo gulu? Sumpah ndak tangguang-tangguang 30 juz ayat Al-Quran. Sabanyak bari tu, sabanyak. Ah, dan itu samo jo makna tu nyo, kateh ndak pucuak, ka bawah ndak buek, samo makna tu nyo. Cuman babapa jaleh jo naskah. Ah, ingek sanak, leluhur. Ha? Baa nasib leluhur tu? Karano leluhur awak ado dalam keadaan marasai tu mah. Ah, ingek lo awak baa kini. Nah, tambah lo lai keturunan nan ka mandatang, nan ka dituntuiknyo awak. Ha? Jan batia-tia jo lai. Ko ari lah salasai rayo ko mah. Ha? Jan bacakak-cakak jo lai. Bacakak-cakak tu karano masiang-masiang dalam keadaan ndak sadar, samo jo urang mabuak. Ha, nan dipacakak-i tu antah apo. Ha, versi-versi, banyak-banyak versi tu masiang-masiang, jo nan versi masiang-masiang tu jo kalau diolah data informasi, ndak lo mangarati jo versinyo, nyo ndak mangarati sejarah tu. Ha. Ha, jadi harus diolah data informasi ko. Versi a nan dipicayoi, versi a nan dipahami. Harus uji kelayakan. Tingga ambo nan mauji kelayakan, ndak usah lah banyak-banyak gaya. Ha? Cubo kalau ndak yakin tu, cubo telepon ambo. Kalau ndak, tinggaan komentar channel YouTube ko. Iko takuik lo ambo naiak, takuik lo ambo maju, takuik lo viral bagai. Ha? Barasian je lah ati sanak tu, Stek. Ambo ko bicara untuk kepentingan bersama. Ndak untuk diri ambo pribadi doh. Kalau baulang kali ambo jalehan. Kalau taragak ambo manuka akun ko, ambo tuka ko mah. Mulai lo baru liak. Ha? Lah duo lo akun ambo sabalum iko ko mah. Asa nak kecek jo ambo ingin viral itu. Cari pitih. Kalau urang cari pitih tu ciek je tu nyo. Basonyo elok-elok tu nyo, baso kacung je tu nyo. Nyo protes urang takuik, takuik kana spam channelnyo. Alah sekian ribu ko. Ha? Ah, ndak ado ke tu, mode si Mulifa tu, Mulifa Channel. Ha? Hanyo kandiang-kandiang lo ambo jo kamanakan awak tu. Pandai lo nyo mangecek, manjelek-jelekkan Minang. Ah, kalau mamang yo santiang, ah, cubo lo buek versi sejarah, konten. Ndak ka salasai ka dek konten doh. Ha? Inyo sangko salasai jo, oh, pelurusan sejarah, pelurusan maknawi. Ko bisa lewat konten. Mano lo bisa? Antah ko mancari pitih. Dan itu pun ndak lo ka sampai tu, ndak ka jaleh. Urang paralu bukti, paralu rujukan, paralu pakai raso jo pareso. Ha? Makonyo karya nan bajua tu karya surang, utak surang ko, pikiran surang, panyaksian surang. Ditunjuakan nan elok ko, malah awak lo nyo buruak-buruakannyo. Pandai lo nyo mangecek, nah, bisa den nonaktifan akun YouTube ang. Ndak paralu ka den tu doh. Ha? Sangko den takuik, anguih YouTube den ko. Ah, pandai lo tu mangecek mode tu, manjelek-jelekkan Minang. Ndak ado tu, nol jo konten sasadonyo nyo. Ado lo salah satu akun. Oh, nyinyir, nyinyir, apo, apo, apo itu. Ah, sedangkan inyo jo karya urang ajo juanyo, isi pikiran surang ndak ado tu doh. Nyo wawancara iko, wawancara itu. Hah? Ah, kalau memang iyo, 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 memang iyo lah ado utaknyo Mulifa Channel ko, ah. Dalam bidang sejarah, ABSMK. Ah, cubo. Ambo tunggu siko. Ha. Iko tulang kareh, iko silek, iko itu ka situ pikiran. Lah jaleh awak mambahas sajarah, iko manawi, iko itu. Ha, nah, nah, nah. Ha, kan? Hanyo suruahnyo lo ambo mambuek konten, berarti kan ndak bidang inyo tu doh. Ah, kalau ndak tahu jo bidang urang tu, ajak urang tu dialog. Ndak bacemeeh doh, ndak mangarati, ndak bakecek, ndak mangarati, ko itu nol konten. Hah? Tapi awak badusanak. Hah? Bakecekan konten ambo ko nol. Ndak ado ciek lah ajo doh. Hah? Itu busuak ati sanak namo tu. Hah? Ah, kalau Mulipa ndak usahlah banyak-banyak gaya. Hah? Kawan-kawan Mulipa tu, alun kenal Mulipa jo urang-urang tu, den lah kenal tu mah. Hah? Lamo den bakundang-kundang jo Parsi tu, anggota Parsi tu, sado den kenal tu mah. Hah? Sajak SMP den di Jakarta tu lai mah. Ndak usahlah lah mota lai. Kalau mancari pitih jo YouTube, carilah pitih elok-elok. Kalau urang nan angku posting, yo, nan wawancara, nan ambo wawancarai, kecek ka urang wawancara tu. Karano nan ambo komentari utak urang tu, akal urang tu, nan angku jua tu. Ambo ndak ado urusan pribadi jo angku doh. Manga ko angku jadian iko urusan pribadi? Hah? Ah, di situ. Gagal paham tu di situ. Ah, nah, makonyo nan paliang ambo takuik ko urang bodoh. Urang munafik. Nah, tu nan paliang takuik ambo tu. Tu paliang takuik ambo tu. Hah? Samo jo malawan urang mabuak. Ah, model itulah keadaannyo urang bodoh tu. Nyo ndak mangarati doh, apo alasannyo bacakak, apo alasannyo ribuik, nyo ndak sadar doh. Tu tadi contoh tu ah. Urang nan inyo wawancara, apo nan nyo kecekannyo dek urang wawancara tu, ambo komentari, inyo lo nan tasingguang. Baa kiro sanak tu. Ha, sadangkan Mak Katik tu ah, ndak ado barani tu doh, sampai kini ko ah. Lah bara bulan ko ah. Tando baa Mak Katik tu. Makonyo ambo aja muda-mudi caro batanyo, baa ka supayo tanyo ndak tajawek dek Mak Katik, karano ambo tahu bana bidang Mak Katik ko. Ha? Minus mambahas sajarah, tamasuak Inyiak Yos Parpati tu nan sabatang tu. Naskah urang nan nyo baco nyo, Inyiak Yos Parpati nyo bangga lo. Naskah urang buek. Manang suaro rancak nyo tukang dendang. Ha? Hal bodoh macam itu nan sanak bali, cadiak bajua. Lah, cukuik sakian ajo dulu. Awak mangecek nan elok supayo baa nan elok basamo. Lain-lain lo pikirannyo.